Lihatlah apa yang dilakukan pria ini. Dengan usil, ia berpura-pura memberi ayam melalui penutup galon yang sudah dilubangi di bagian bawahnya. Anjingnya yang sudah menunggu dengan penuh harapan, mendekat dan bersiap menikmati ayam lezat. Tapi, sebelum si anjing sempat mencium, inilah yang dilakukan pria itu. Tunggu dulu sebelum lanjut ke videonya, saya doakan semoga kamu mendapatkan hari keberuntungan besok jika kamu like dan subscribe channel ini dalam waktu 3 detik. Komen hati jika kamu sayang ayah dan ibu.